Чӑваш наци вулавӑшӗн Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем курав уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ ӳнерҫӗ шыв таппине мӗнлерех сӑнланине ман ӗҫтешсем курса киленчӗҫ. «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» проекта Татьянӑпа Юрий Бердниковсем пуҫарса янӑ. Татьяна каланӑ тӑрӑх, ҫак шухӑш тӑван ҫӗрне Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялне таврӑнсан ҫуралнӑ. Ачаранах шыв ӑсса ӳснӗ ҫӑлкуҫ малтанхи илемлӗхне ҫухатса пыни пӑшӑрхантарнӑ ӳнерҫе. Ӑна упрама хистесе тӑван ялӗнчи ҫӑла сӑнланӑ та. Я когда увидела вот Ҫӑлкуҫа эпӗ чӑн пурнӑҫри евӗр пӑхса ӳкертӗм. Юман каскиллӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн евӗр сарлака йывӑҫсем ҫук та пулӗ. Ҫӑлкуҫ вырнаҫнӑ вырӑн питӗ сӑваплӑ, ҫавӑнпа та манӑн ӑна питӗ упраса хӑварас килчӗ. Пирӗн ял таврашӗнче тата 7 ҫӑл пур. Эпӗ ӳнерҫӗсене чӗнсе вӗсене те яланлӑха сӑнласа хӑварасшӑн. «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» куравра Елена Баймяшкина ӳнерҫӗн «Чӗрӗ ҫӑлкуҫ» проекчӗпе те паллашма пулать. Тӗс никӗс теми ҫак куравра Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем. Вӑл ҫӑлкуҫ ҫинчен ҫеҫ мар, шыв ҫӑлкуҫӗ ҫинчен ҫеҫ мар, халӑх культури ҫинчен калакан курав. Тӗрлӗ республика ӳнерҫисене пӗрле пухса курав туса пама тӗллев лартнӑ. Ҫак курава пуҫтараканни вӑл Лена Баймяшкина, вӑл Тутарстанра пурӑнакан ӳнерҫӗ. Вӑл пурне те пӗрле пухса, ҫавӑн пек пурне те тӑрмаштарса пӗрле пухса курав тума пулӑшать. Куравра 20 ытла автор хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ Тутарстан Республикинчен килсе ҫитнисем. Кашни ӳкерчӗк ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Унта сӑнланӑ вырӑнпа кӑна мар, вӗсенчи тӗссӗн пуянлӑхӗпе те, ҫутҫанталӑкпа ӳнерҫӗ кӑмӑлӗпе те. Тӗслӗхрен Владимир Кирилловӑн хулан аслӑ чиркӗвӗ ӗҫне куракансем сӗтеклӗ тӗссемшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.